Aku tidak akan bergembira seandainya mempunyai emas sebesar gunung Uhud ini hingga 3 hari lamanya. Sementara aku masih menyimpan 1 dinarnya kecuali yang aku bagikan kepada hamba Allah. Sahabat muslim yang dirahmati Allah, hadis yang ke-41 adalah hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dalam Kitabul Istizan bab anjuran bersedekah. Ini lumayan panjang hadisnya. Hadis Abi Dzar qala kuntu amsi ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi harratil Madinah isya'an. Istaqbalana Uhudun faqala ya Aba Dzarin ma uhibbu annal Uhudan li zahaban ya'ti alayya lailatun aw salasun indi minhu dinarun illa arsuduhu lidainin illa an aqula bi fi ibadillahi hakadha wa hakadha wa hakadha wa arana bi yadi summa qala ya Aba Dzarin qultu labbaik wa sa'daika ya Rasulullah qala al aksaruna humul aqalluna illa man qala hakadha wa hakadha summa qala li makana la tabrah ya Aba Dzarin hatta arji'a fantalaqa hatta ghaba anni fasamitu sautan fa khasyitu ay yakuna urida li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa aradtu an adhhaba thumma dzakartu qaula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la tabrah famakustu qultu ya Rasulullah sami'tu sautan khasyitu ay yakuna urida laka thumma dzakartu qaulaka faqumtu faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dzaka Jibril atani fa akhbarani annahu man mata minni ummati la yusyriku billahi syai'an dakhalal jannah. Qultu ya Rasulullah wa in zana wa in saraka? Qala wa in zana wa in saraka. Dari Abi Dzar dia berkata, aku pernah berjalan bersama Nabi di suatu daerah bebatuan di Madinah pada waktu petang dan gunung Uhud berada di hadapan kami. Kemudian beliau bersabda, wahai Abi Dzar, aku menjawab ya Rasulullah. Beliau berkata, aku tidak akan bergembira seandainya mempunyai emas sebesar gunung Uhud ini hingga 3 hari lamanya. Sementara aku masih menyimpan 1 dinarnya kecuali yang untuk membayar hutang, kecuali yang aku bagikan kepada hamba Allah. Sekian, sekian, dan sekian. Beliau menunjuk ke sebelah kanan, kiri, dan belakang. Kemudian beliau berjalan lalu bersabda lagi, sesungguhnya orang-orang yang banyak berharta mereka adalah orang yang paling sedikit pahalanya pada hari kiamat nanti, kecuali orang yang dengan hartanya berbuat begini dan begitu. Beliau menunjuk ke kanan kiri dan belakangnya lalu beliau bersabda kepadaku, tetaplah kamu di tempat ini, janganlah pergi sampai aku datang kepadamu nanti. Kemudian beliau berjalan dalam gelap malam sampai tidak terlihat. Kemudian aku mendengar suara yang keras sekali. Abu Dzar tadi mendengar, aku merasa khawatir ada seseorang yang hendak berbuat jahat kepada Nabi. Aku ingin menyusul beliau, tapi aku ingat pesan beliau, jangan pergi sampai aku datang kepadamu nanti. Oleh karena itu aku tidak jadi pergi hingga beliau datang kepadaku. Kemudian aku berkata, aku tadi mendengar suara yang sangat keras sehingga aku merasa ketakutan. Lalu aku sebutkan suara itu kepada beliau. Beliau pun bersabda, apakah kamu mendengarnya? Aku menjawab, ya. Beliau lalu bersabda, itu tadi suara Jibril yang datang kepadaku. Dia mengatakan bahwa barang siapa di antara umatku yang meninggal dunia dalam keadaan tidak menyekutukan Allah sedikit pun, maka dia akan masuk surga. Lalu aku bertanya, sekalipun dia pernah berzina dan mencuri? Beliau bersabda, sekalipun dia pernah berzina dan mencuri. Dari hadis ini kita mendapatkan pelajaran bahwa kita sebagai manusia, sebagai muslim, berapapun harta yang kita punya, itu kita dianjurkan betul untuk bersedekah, membantu sesama, meningkatkan kesejahteraan sesama, dan selalu memperhatikan kondisi yang ada di sekitar kita. Dan dicontohkan bahwa kalaupun pada akhirnya Rasulullah itu mempunyai harta yang sangat banyak, itu akan semuanya disedekahkan kecuali ketika dia punya utang untuk dibayarkan.